Yun na. Ready. Ready. 1, 2, 3, go! Ang damay. Alisa na. Ay, bike si Papa o bike. Di ko kasi stitching. Wow! Alisa. Ko kasi stitching. Alisa, Papa, you want bike? Na, oh. Look at panibay ni Papa bike. Wow! Ala! Tara, Papa. Who's that nut? Who's this? Big boy na ikaw? Yay! Sika. Yay! Papa, bike, Papa? Hindi. Yay! Bike, Bless ikaw? Papa, bless Papa. Bike, ikaw? Wala na, ikaw bless, Bless ikaw, Papa. Papa. Bless Papa. Wala ko na ayos. Quit day. Oh, dali, ikaw mag-big para makabike na ka. Yay! Yay! Beep, beep. Napapalit na. Big boy na ikaw? Kiss Papa, kiss. Big boy na ikaw? Perfect rock. This is... Ang bike yan, bike. Help me. Help me, oh. Help me. Mas still kay boy. Oh, hold Papa, hold. Kabalo na siya kalagayan Hold na Papa, hold. Mama, malabot naman. Wheels, because silly. Dito ko din. Manubila na twin? Bike ba? Wow, wheels. Spin wheels, wow. Mayaya. Ya, wali kiss ka tinurwin? Wala yan. Wala lang, Dorin lang ba? Pag kiss na siguro ya. Hindi, yung ko niya love. Diya ka o sa ubus o para makatuko ka o diha. Pinako din i-reserve niya kay Banban para on niya. Ang matinding labanan. Youth mom, Pamela. You. Pamela Baga. Oh, beep, beep. One, two, three, go! Yeah! 1, 2, 3, go! Kuta. Kuta. Halina pa. Yay!